governu sei rezolve problema kona-ba koordenasaun planeamentu ne'ebé la proporsionál iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak-ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2025. Segunda-feira semana oin, Primeiru-Ministru sei arranka ba Oekusi hodi rezolve problema kona-ba koordenasaun de planeamentu, tanba ZEESM ne'ebé estabelese tinan 10 liu ona, maibé dezenvolvimentu estagnadu iha fatin ida de'it. Ami dehan ona ba Prezidente katak segunda-feira semana mai ne'e ha'u iha Oekusi atu rezolve problemas de koordenasaun, de planeamentu, de tanba RAEOA ZEESM kria tiha tinan 10 ona, liu ona tinan 10, i duá haree de'it mak Pante Makasar rua ne'e, ne'ebé tenke kuandu kria mós, nonu governu haree ba problemas boot tebetebes iha rai boot ne'ebé ladún, dehan karik ladún tau atensaun, mas semana mai ne'e ha'u sei iha ne'ebá loron ida iha ne'ebá, hodi diskute ho Atoni sira, diskute ho Prezidente Autoridade no responsavel ba dezenvolvimentu, tanba ZEESM loloos ne'e, dehan katak agora, se governu lokál ne'e ita temi dehan, tenke ser rai nia oan mak kaer. Ha'u semana tutu ha'u labele bá kaer fali governu lokál iha be Aileu ka Suai, labele, hakarak iha Manatuto, loos, ne'ebé ZEESM ne'e, ita lori ema sira bá para prepara Atoni sira para sira mak atu kaer. Ne'ebé loos ida. Ne'e hotu, ne'e mak atu informa ba ita-boot sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.